Diphu town pen kachekoinot Gita Ashram adung Rongmindar pen Mentela an kelengthor atovar SOPD scheme pen kaselam ponji aphan sorkar pen kuti isi ra lakh ingkoi ra phli ra suri ingkoi ra isi an atangka panong ponsi PWD asai kam pen Longbison Bey aphan sai kapaklem ponji aphan arpu pilo. Bonta bangso asai abang arlong pen sangti kethok prui pen asai keklem abang ingtonkoklo. La-an chot ta kalidetsi bangso atovar kaselam amen pen lakh phokep ra kethom ra suri phokep ra pho ra pharo pho ra throksikep ra throksi atangka abangke cho-endetlo. Setame asai keklem abangke non pu-an ta kapatangtedet ajok rong arat atum ning kipung chepaklang ponlo. Bangso along rong arat atum pen kaningje pon ateng ke, labangso atovar kedamtang suri hini ra kresirkep aningkan SOPD scheme pen Longbison Bey aphansi tovar kaselam ponji aphan arpu pek ponlo. Bonta penang an setame labangso atovar nangkaselam nangpatang pipedet abangke isi ningduk meme alam. Lapen non abangke nangkethok a-arlong sangti anta chikurlap ateng. Laso pen ajok gari kevek lapen ekeng pen kedam anta penang an akesung chetong nang. Lapen asai abangke patangtedet setame phan phokep an atangka ke cho-endetlo. Lasi prapjin pen bangso atovar nangselam patang pipe pulo tangte sai jokje Chief Minister aphan anta amen sunglor pen lamhoi pinangkok pusi ningje. Winbey non kedobom PWD board along a chairman iklo. Alanglisi 2019 akam nangcheng iklo. Sitame akam nangchengdet pen la akam nangklemkle pu kali, nangklemlo, harlong nangthok soisoilo, harlong nangthokdet pen sand gravel athak asapso thoklo. Laso aphi abangke pini arni anta 2022 aningkan an thulo pining, sitame nelitum laso tovar abangke black topping abangke non pura chehelat longledetlo. Black topping kachehelat longji labangke helopik alamlo. Nelitum aphan la nangkethokpi aharlong anta nonke chiphurlapsi labangso atovar kachehelat atum ko-an kesung, jasemet pet pen ke la motorcycle lapen scooty pen kachehelat atum ko-an lone kesung kachingkoi amek arbak arbak ta dolo. Rongmindar arong asar pen pherangke athengno nangkepachinidun ateng ke, kecheng angko abangke asap nangklem pen non abangke tangka cho-endetlo. Lasi tangka ke-en ateng pen sai abang ta nangcheklemnon. Athe labangso atovar kaheno pen rong thomkep arat atum penang an akesung chetong nanglo pusi ningje. Don pharo pho throk do. Lasi arong abang ta rong thomphli dokok apot, lasi akesung abangke thepiklo. Lasi laso akesung nangpajokji aphan ke nelitum ardi dingpiklo. Council asor aphan ta kachiningrilo, bang council team Karbi Anglong atum, CEM atum bang atovar abangke nangpilo, nangpidet abang pen aphi jongsi akam abang nangklemkledet pulo tangte akesung ke dokoklo ke. Lasi a contractor akehai ke non abangke prapjin pen laso atovar abangke nangklem serang oi pusi nelitum rat ahin pen abangke chiningri pon parlo. Halapu rong asarpimar atum pen setame labangso atovar kipi pen ko-an ne aning aronglo. Bonta me lapuson asai abang nangkepatang pipedet abangke ningduklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum setame kilik apor ahut nangchopadok chot pen kilik jutdet pen aphi nanglangledet abangke ningduklo. Labangso atovar kahingno pen lo kacharli a-osomar atum kedam kevang aphan kesung kachetong nang, barla apor ahut inghan pervok pen kaike amat kesung kachetong nang. Lasi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphrang jongsi bangso atovar nangpatang pipe le putangte Gita Ashram adung area kedo arat atum thurpak pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahem setame dampo. Lapen kilik aphrang jongsi tovar nangpatang pipe pulo tangte kilik along vote setame jokje pusi ningjepon. Mentu bene ali ta nanglele pin. Nelitum Diphu kedo ko-an ne kekosto. Election hulo pote nangrung soisoi. Nanghang soisoi. Akam abangke, akam abang nangleledet non puta osomar kedam kevang. Keso ke-un-e ko-an ne nelitum kekosto. Lasi CEM aphan neli ke non itip abangke la Gita Ashram angkang aphan ali nanglele pulote a contractor aphan ta nangpachini nangpo, alangli CEM aphan ta nelitum ke ahem kedampo. News report, Karbi Anglong Live.